joto nai tongnai tako bukuk sono sini bukhan chati YouTube channel hahaina khaka hamba yasak sobo tini seng nailai thaismu tak ma thok tongmani jora thaismu mosoni challenge tini je kaplai ngai bon kaplai ba bo je samani kokno kese ngai ma phunok nai amana tini challenge sani cheng lai sini thaismu moso thaismu moso yang salai tongmani jorao oro bising jeng nirongni rohoja comment kaha rok no kisa kok ang sai knarnai bahai rok ke comment khlaibai khasini dalar busia short film kaisa khlai mani no nirok bahai ke sajagai comment rok khlaibai kharok je samani sanai wilawo no ang sani musugu chini bukuk estar ni channel okni toja haifana sini channel chikon chasaya phango sengdor ni simi bo sini video no nayo sajaga support khlaio te comment rok bo haina khlai haini bangai paiplaya khani hajak mungya phago sini bukuk estar no te joto sini subscriber rok comment rok khlai man no bo ang khabai no pore oinawo sajaga kaha asuk ni rok jangno hajak mung romani bangai kaha comment khlai mani bangai inke dalar bucia short film o khoroksa sini bukuk comment khlaila te waisa nung pia sejak prongke sok kapra nangya anor modu tongu modu phaina phaidi inke omo hai comment rok khnai bkhawa munai mung phaye hateine video rok khlayan musugoi thango mani homale hai sinian piangke bo ano hake modrong na phaidi comment rok khlayan ka e buku khoroksa ni paila ha te kisa ni bangai te khoroksa buku pailia te kaitha te kaitha ni bangai pailia angke tabo sini buku keplai ingnai bahai ke bom kese nai sini bukuk jungno bahai punishment don musukjak nai mosamung racham de nai musukjak nai ba bahai be bono sang boni khukte khana lai nai te ne banai lai nai bahai be tene ne hai sum mo so sen we ma mang nai kha sang hai sum mo so sa lai mani jaga wo ang keplai ing ha or jaga wo je pai nai bo je se nai no je musung mani khai ma huma ba ta ang mami no ang khai dasina gadi Muni ma phone pinai tawa